Dobrodošli u emisiju Razgovori s piscima. Današnji gost, pisac, dramaturškinja, filmski stvaralac, Vladislava Vojnović. Dobrodošli. Bolje vas našla. Šta je vas nagnalo da postanete pisac? Kako je to počelo? To je počelo davno i bilo je teško. Šta znam, nisam baš znala da ću da postanem pisac kad sam bila neko malo dete. Ja sam bila dobar đak, pa sam tako mislila da je dobro da imam sve petice, jer uopšte ne znam šta želim da budem. Pa za svaki slučaj, ako bih poželjela da se bavim biologijom, da imam pet iz biologije, ako bih poželjela da se bavim ovim, da imam ovo i tako dalje. I tako sam ja prošla kroz osnovnu školu, pa kroz srednju i sve tako nikako nisam znala šta bih tačno bila. Zapravo, u osnovnoj školi sam mislila da bih bila slikar, ali sam onda vremenom shvatila da slikar mora svaki dan nešto da crta, znate, ono, nijedan dan bez linije i tako dalje. Ja sam bila malo lenja za to, a za pisanje sam shvatila da ne mora čovjek svaki dan da piše. Da bi bio pisac, da je dovoljno da svaki dan misli i da čita. Tako da je to jedan od ovih prvih razloga. Kako ste se opredelili da upišete FDU? Ne znam, nekako slučajno. Tad sam htjela da upišem medicinu. Toliko... Mislim, ima ljudi koji znaju što hoće od malena, a ima nas koji smo oni sporo odlučujući i sporo sazrevajući u tom smislu. I ja zaista sam od tih ljudi što kad sad mi se žale neki prijatelji, eto imaju dete i dete završava srednju školu i uopšte ne zna šta hoće. Mislim, stvarno je teško znati šta hoćete, pošto da biste znali šta hoćete morate da znate kakvi ste, a kako ćete znati kakvi ste kad se još niste formirali. Tako da to je vrlo nezgodno i u izboru partnera i u izboru zanimanja, jer obe te stvari su vrlo značajne. Morate znati šta vama odgovara i u čemu biste vi bili dobri i šta će za vas biti dobra situacija za vaš razvoj dalje i tako dalje, a vi nemate pojma jer vas obično interesuju razne stvari samo zato što su vam blizu ili tako nešto. I onda sam ja, dakle, htela medicinu, htela možda pravo, jer su mi u porodici svi bili pravnici, deda, tata, tako, advokati. A onda mi je to nešto bilo tužno da idem na tako nešto, kako da kažem, nedovoljno okrenuto sopstveno i ličnosti, jer kad ste mladi imate tu potrebu da se vi gledate mene. I onda sam izašla na dramaturgiju. I onda sam pala na prijemnu. I sad ja pre tog prijemnog ni upola nisam toliko želela da se upišem na dramaturgiju koliko kad su mi rekli ne može. E kad su mi rekli ne može, onda sam rekla ja sad moram samo to. I onda sam iduće godine izašla na prijemnu i položila. Ali mislim da je bukvalno, da su me primili iz prve, Bog sveti zna da li bi ja odustala od toga možda. Ali pošto su rekli ne, e tu sam, te moje lepe osobine ličnosti su došle do izražaja, ta upornost. Lepo je biti uporan da bi čovjek ostvario neki važan cilj i tako da ne bi odustajao i da bi... A s druge strane, mi svi poznajemo bolesno uporne osobe koje kad nešto zapnu, mi smo svi... Mislim, tako da ne postoji ni jedna osobina koja je samo vrlina. Sve u čemu se preteruje nije dobro. Za pisanje i za umetnost je svakako važno biti bolesno uporan jer... su to sve te takve stvari u kojima bez velike upornosti nema ni uspeha, osim ako niste instrument u nečim tuđim rukama, pa makar sopstvenih roditelja ili tih nekakvih stvari. Ako hoćete da budete i slobodni i u umetnosti nešto da uradite, onda vam nema druge nego da budete stalno nenaspavani i da budete strašno uporni. Ko su pisci koji su uticali na vas? Na mene su uticali razni pisci, ali nije dobro govoriti o domaćima, pa jedne spomenuti, a druge ne, te najsigurnije pričati o pokojnim piscima. Pa ćemo mi tako iz tih razloga... Šta znam, zaista su razni pisci bili, neke sam čitala iz pomodnosti tih 70-ih i 80-ih kad sam ja rasla. Neke sam čitala zato što mi ih je preporučio neko do čijeg mišljenja mi je bilo stalo. Neke sam čitala, dakle kad sam se upisala na dramaturgiju, onda sam pročitala more dramskih tekstova zato što se to moralo za školu. Ne znam, ne mogu da kažem da me je neko jedan formirao, ali svakako ima pisaca kao koji sam želela da pišem ili filmova kao kakve sam želela i ja da radim kad budem jednog dana radila filmove. Često me pitaju o dečijim piscima, ja onda stalno pričam o Branku Ćopiću. To ne zato što je mrtav, nego zaista Branko Ćopić jeste moj omiljeni pisac koji je pisao i za decu ili za decu i to sve. Mislim, volim pisce koji su humorni i koji su emocionalni, a koji su daleko od kiča. A kad kažem kič, onda mislim na te nekako stvari kojima se lako, pre nego što ih citirate, može dodati ah. Znači, samo da je bez ah, ako je moguće da je smešno. I da dira u srce i da se bavi međuljudskim odnosima i smislom života i postojanjem Boga. Moj prvi scenarij je nastao po zadatku, jer je to bio zadatak za 3. godinu dramaturgije iz predmeta filmski i TV scenariju. I ja sam sela da ga pišem. Imala sam, na primjer, 22 godine, što je vrlo malo za pisanje ozbiljnih. Mislim, mlad čovjek sigurno može da piše odličnu poeziju. Mislim, mlad čovjek može sve odlično da piše, ali uobičajen mlad čovjek obično ima taj nedostatak da mu fali nekakvo životno iskustvo i nekakva smirenost i neka dobra procena važnih tema i nevažnih tema i to malo tako. I ja sam počela da pišem taj scenarij kao školski zadatak i onda se dogodilo da se taj moj scenarij školski, dakle, jako dopao, kao sad kad bi došao Clint Eastwood, što je prekjuče proslavio 90. rođendan, je bukvalno na taj način se to desilo da je moj profesor Živojin Pavlović rekao meni se ovo dopada, ja bih ovo želeo da režiram i odveo me kod tadašnjeg najvećeg producenta filmskog, to je bio Centar film, u taj Centar film i oni su otkupili od mene taj scenariju, a profesor Pavlović je želeo da ga režira. To se zatim nije desilo i ja sam dugo godina bila jako nesrećna što se to nije desilo i zbog svoje ljubavi prema profesoru Pavloviću i zbog svoje častoljubivosti, jer bi to sigurno mnogo značilo za moju karijeru, da sam tad, 88. kad li imala igrani film i sa Žikom i to. A onda sam sad stareći i u vezi sa ovim neodgovorenim pitanjem počela da razmišljam kako je to možda neki moj anđeo čuvar sedeo tu negde i rekao ovoj gordoj devojci nije dobro davati veliki uspeh u mladim godinama jer će ona produbiti svoje loše osobine, nego je treba pustiti da se krčka do 45. Onda će umeti da podnese uspeh, a da se ne ošteti. Vaš film i vaš scenario Princ od papira je doživeo veliki uspeh međunarodni. Kako je nastala ta priča? Marko Kostić, koji je režirao taj film, i naša kćerka Milica Spasojević, koja je glavna glumica tog filma u svojoj, koliko je imala, 7 godina, na primjer 8, su podelili 8 dukata sa likom Homenija, jer je taj film nagrađen na tom jednom ogromnom festivalu koji je azijski pandan Kanu, na primjer, to je Rošt festival u Teheranu. Milica je dobila glavnu nagradu za glavnu glumicu i to ne za dete glumicu, nego to kao zajedno u kategoriji sa, ne znam sad, Anđelinom Jolie, lupam gluposti, ali ko je već bio od svih tih filmova te godine. I Marko za režiju. Sva ta mesta koja su meni draga, stigne cela filmska ekipa. Kad je na trakturskoj prikolici, na pograničnu reku Neru, koja teče između Srbije i Rumunije, gde je potpuni raj na zemlji, stigla slovenačka Ari Aleksa kamera, ja sam bila u fazonu, dobro, sad mogu da umrem. Mislim, a tu je, dakle, bio i Marko Kostić kao reditelj, i Gorica Popović kao glavna glumica, i naša kćerka koja glumi njenu unuku, i cela ekipa od nas 30. To je ta jedna scena sna u Kozjim ušima, ali je za mene jako značajna jer je tako, kako bih rekla, metaforično, paradigmatična, da sam uspela, ne da iz onoga odakle sam ja potekla, odem na drugo mesto, prilagodim se i živim, nego da sam nekako uspela to drugo mesto da dovučem ovamo u moju početnu, neprilagođenu tačku do koje mi je jako stalo. Zašto deca odlaze iz Srbije u suštinskom problemu? Zašto odlaze iz malih mesta u velike, pa samim tim i migracije? Da, trenutno završavamo, Miloš Spasojević i ja, dakle naša producentska kuća Luxfilm, sa rediteljkom Slobodankom Radun koja živi u Pragu. Ona i ja smo kao neki ko-reditelji, dugometražni dokumentarac baš o odlascima. Jer u toj moje Beloj crkvi je živela do skoro, kako bih rekla, najveća manjina, mislim, paradoksalno zvuči, ali je češka manjina bila najviše ljudi koji pripadaju češkoj manjini u Srbiji, živelo je na opštini Bela crkva. I onda su oni u ovih proteklih 10 godina počeli da se sele, posle 200 godina života tu, da se sele nazad u maticu i da sa sobom vode i ostale i većinske i manjinske, pripadnike i većinskog i manjinskih naroda. I tako da ode Bela crkva u Prag, kad imate jedna fabrika gramofonskih ploča pored 30 km od Praga, u nju kad uđete kao da ste u Beloj crkvi na Korzovu. Svi ti kažu, ćao, zdravo, svi su iz Bele crkve, 150 ljudi. Dakle, tu smo se bavili odlascima, a u ovom drugom filmu postoji i taj motiv u Kozjim ušima, jer Stojanka, glavna junakinja, živi sama jer su je sin i snaja otišli u inostranstvo. Pa naprosto ljudi odlaze trbuhom za kruhom jer je takav duh vremena. Da, ja mislim da je normalno da ljudi idu da žive tamo gde žele da žive, ali ima jedna druga stvar koju ja ne volim kod tih odlazaka, a to je zato što verovatno sam ja žena iz drugog vremena i u tom drugom vremenu sam bila drugačija, a to je da ja mrzim konformizam. Zaista ga ne volim. Mislim, volim da imam toplu vodu koja curi u sudoperu i ne bih voljela da idem na bunar, da izvlačim vodu pa da je grejem u loncu na šporetu koji ložim na drva. Mada i u tome ima neke romantike, ali ne bih to svakog dana kad dete treba ide u školu ili kad ja neku žurim. Ali to je jedna stvar, a druga stvar je kad neko neće ili možda ne može, grešna mi je duša, da smisli sebi posao od kog može nekako da živi. Nego želi da ode na drugo mesto i da radi od jutra do sutra. Jer ti naši ljudi u Češkoj rade od jutra do sutra po 10, 12, 15 sati dnevno i subotom, nekad i nedeljom, ali je neko drugi osmislio njihov život. Sad ćeš da ustaneš, sad ćeš da radiš, ovde ćeš da kupuješ, ovde ćeš da izađeš, ovde ćeš da spavaš, ovde ćeš da radiš, ovde ćeš da izađeš. I to, koliko god bilo neudobno, je lako jer je odgovornost preuzeo drugi. I moj život je uređen, ja ne moram ništa da mislim. Da je taj isti čovek ostao u Beloj crkvi, na primer da je prvo oprao svoje prozore ili da je prvo ugasio malo kreča i ofarbao onu fasadu da se ne raspada, pa onda oprao prozore, a onda otišao u zadnje dvorište, nasadio kvočku na 21 jaje i posadio krompira i nečega, pa onda malo razmislio da li bi mogo i neku košnicu da stavi ili da li bi mogo da gaji rasnu mačku ili da li bi mogao da mesi kolače za lokalnu poslastičarnicu ili bi mogao da adaptira šupu u stan za izdavanje turistima. Hoću da kažem, ja razumem da nisu svi ljudi ti koji će izmišljati poslove, ali nekako mnogo malo ljudi to izmišlja i mnogo ljudi želi da ima ovakav 100, a ne 100 svoje babe. Da li se vi osjećate slobodni? Da. Sad sam se setila da će vam kroz pokrivalice ići kako se šetam po pančevačkom buvljaku, znači ne onom gde su nove stvari iz Kine i Turske, nego onom gde je to, Indija. Ja sam zaista osoba koja je poprilično slobodnija od mnogih ljudi, što ne znači da nisam platila cenu te slobode. već sami zamislite kako to izgleda da ste čitavog života u statusu slobodnog umetnika. Slobodnog filmskog umetnika, pa ako ima posla ima, ako nema onda nema. I nema nikakvog datuma u mesecu kad će neki novac sigurno stići. I tako muž, i tako ja, i tako sve vreme i svih godina. Mislim, prosto, ali s druge strane onda sednete pa smišljate te kokoške. I onda te gledate kako ta jaja možda i da prodate, jel? A ne da psujete onog u prodavnici koji vam ih prodaje ili onog na farmi koji vas tera da ih skupljate. Mislim, prosto ljudi koji, to sam stalno kćerki objašnjavala kad je bila dete, da oni koji uče samo zato što moraju, će jednog dana raditi samo zato što moraju. A čim je to moranje, to je tuđa volja, čim je volja, ti si nečiji rob. Vaša najveća strast je pisanje? Pa, da. Ima toga još. Hoću da kažem, moja najveća strast je neki tako taj slobodno ušuškani život, kao da je lep prostor, da je ukusna hrana, da sam napravila kolače, da sam napravila sok od ruža i od zove, da postoje neki ljudi s kojima se razumem, a onda kad to ne ide, onda sednem pa pišem o stvarima kako to, zašto to nekad ne ide. Znači, volim da kuvam, volim da pišem, volim da se šetam po prirodi, volim da plivam. Sad ima dosta toga što volim. Šta je za vas prava ljubav? Pa, prijateljstvo. Mislim da je osnova svakog dugotrajnog odnosa prijateljstvo. I sa partnerima, i sa roditeljima, i sa decom, i sa prijateljima, i sa saradnicima. Mislim, ako ne možete da se razumete i dugo i lepo i zanimljivo s nekim da razgovarate, ovo sve drugo će, ta biologija sa decom i roditeljima će škripati, ta četvrta noga od stola zvana seksualnost će nekad popustiti. Prijateljstvo je sigurno osnova prave ljubavi i nekakvo osjećanje za ravnotežu pola-pola. Da ne bude ja samo dajem ili onaj drugi samo mene sluša dok ja samo pričam. Pa ja se nadam se da će biti bolje nego što bi neko racionalan sada mogao da prognozira. Ja sam osoba koja jako voli Balkan i ovaj koji pripada nama je onaj preko puta u Bugarskoj. Mislim, ta stara planina, jel se tako zvala. Ja baš sam ljubitelj svog tog kolorita. I da ponovo spomenem pokojnog profesora Pavlovića, on je imao tu teoriju o amorfnim i kristalnim civilizacijama, gde je jasno da mi pripadamo toj amorfnoj, a da kristalnoj pripadaju neki uredniji narodi na svetu. To je opet to kako najgore i najbolje osobine često zatvore krug. Moguće da ta naša amorfnost, neuređenost i sve ono zbog čega će neko ko voli te ravne bele površine u zgradama sa ravnim belim prozorima i tako dalje i voli da ide da radi po zapadnoj ili novozapadnoj Evropi. Mislim da upravo to od čega ti ljudi će pobeći, ta amorfnost u koja je nekakvo blato, nekakve zapuštene stvari, nekakvi ljudi koji se bave koje kakvim fuš stvarima i tako dalje, da će nas to možda spasti od tog, kako god da se zove, taj novi poredak duboke, plitke države ili, ne znam, novog svetskog poretka ili svega. Ja mislim da bi ovo moglo biti mesto, samo ako bi nas malčice ostavili na miru, gde će najpametniji i najliberalniji ljudi sveta moći da pobegnu, jer to, kao ako nas budu čipovali, majstor Mile u Žarkovu će nam to iščačkati šarcigerom. Da li je inspiracija važnija ili rad za pisanje? Kako kome? Vama. Ja sam... Nekim ljudima je vrlo značajna inspiracija, to znam. Imam prijatelje koji ne mogu da rade ako nemaju inspiraciju. Ja nekako, pošto sam od tih alavih koji su u životu hteli da imaju i skuvane ručkove svakog dana i šarene zavese i da, ne znam, srede dvorište i da pišu i da zarađuju novac i da stignu do grada i da odu u kafanu i da naprave roštilj u dvorištu. Ja sam stalno nisam imala dovoljno vremena. I onda je nekako to pisanje koje je baš bilo moje lično pisanje, koje nije bilo ovo zašto me neko plati da mu pišem, jer to što me plati to ću odmah da sednem da pišem, a ovo što me niko ne plaća nego će jednog dana nešto biti od toga, to je stalno patilo. I dakle, kad god bih imala malo vremena, ja sam za to koliko imam vremena da pišem imala inspiracije i dok sam bila na pijaci, i dok sam bila ispod tuša, i dok sam se tužakala s nekim u sudu ili sam čekala kod lekara u čekaonici. Znači, ja stalno imam brdo inspiracije koja se komprimuje i ta komprimovana inspiracija stoji negde tu i čeka to malo vremena da prođe kroz prste u ono što pišem. Tako da ja stvarno ne znam šta bi to bila inspiracija. Sve je inspiracija. Sam život je vama možda. Sam život je inspiracija, tuđi filmovi, tuđe knjige, ljudske priče, sopstvena promišljanja, da.